लोगोफोर नोंथांमोनखौ आंनि गुबुन मोनसे गोदान भिडिअ बयखौ बरायबाय दिनैनि भिडिअआ जाहैबाय जोङो इउथ केम्पआवहाय थांनो नागिरदों आरो बेखौ नोंथांमोननो देखायगोन नायलांबाय थादो Dinner sigang belasyon makalamdan. Director akong by Ringkang. It's a prayer time. This is prayer time. Oh, ang sampai minggu no. Please come. Lekor ba. Lekor na bitang mo ng prayer room dong. Prayer room mo jeng jirai ka ba. Bitang na routine dong. Dini dinaw bima didin gan gabni dinaw bipa sungkuni dinaw bisaje desin bisaje bidi routine ko. Family service ko didin ni. Sulit munda. Bini unahat bibai, bina ni jeng boy jirai bai. Sasi bisaje gitar macam cikgu bai. Gitar tikna ni kumbai. Alasi sabram ko bang jengi nokoni sebai borai bai. Deng semilai konbai. Bible ke kusum borai bai. Praptana kalam. Anggilanis kalam That's the example of a Christian family. Christian nokoni example of binu. Christian nokoni example of binu. जेब्लाबो जिसुखौ सिगाङाव दोनो आरो बिमा बिफा बिसानि गेजेराव मोनसे कोअर्डिनेशन मोनसे गोरोबलायनाय मोनसे अनलायनाय बिसिनि बिसायखौ सन्मान होनाय बिसायनि बिसिखौ सन्मान होनाय अननाय बिमा बिफानि बिसा सपा जोबनानै जोङो न'आव फैफिनबाय आरो आं भिडिअखौ लाबाय थायासै एसेनोसै दिनैनि भिडिअआ लोगोफोर आंनि भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनदोंबा लाइक शेयार एन्ड साबस्क्राइब खालामदो बाय बाय